Assalamualaikum, hai, kembali lagi dengan saya Khonita Lutfia Zainida. Kali ini saya ingin membahas mengenai etika batuk dan bersin ketika kita berada di tempat umum. Langsung saja ya kita ke videonya. Etika yang pertama, jangan menghadapkan wajah kita ke orang lain apabila kita sedang batuk maupun bersin. Contohnya ya, hai, apa kabar? Hacing! Jangan seperti itu. Karena ditakutkan apabila kita bersin ataupun batuk menghadap ke orang lain, maka orang tersebut akan terkontaminasi virus dari kita. Etika yang kedua, jangan menutup mulut ataupun hidung dengan menggunakan tangan kita ketika kita sedang bersin. Hal ini dikarenakan apabila kita menutup mulut ataupun hidung kita dengan menggunakan tangan, virus yang keluar melalui mulut dan hidung tersebut akan bersarang di tangan kita. Lalu secara tidak sadar kita memegang tembok, memegang handle pintu, atau memegang barang lainnya yang bisa saja nantinya akan dipegang oleh orang lain. Dan orang lain pun akan terkontaminasi virus dari kita. Lalu jika tidak boleh menggunakan tangan kita untuk menutup mulut dan hidung, kita menggunakan apa ya? Aha, jawabannya adalah kita bisa menggunakan sikut kita untuk menutup mulut ataupun hidung kita ketika sedang bersin. Contohnya, seperti itu. Karena dengan menggunakan sikut kita, apalagi sikut bagian dalam, tidak mungkin sikut kita itu akan menyebar ke wajah, ataupun tidak mungkin juga sikut kita ini akan menempel di bagian-bagian atau di benda-benda umum lainnya. Selain menggunakan sikut, kita juga bisa menutup mulut dan hidung kita menggunakan tisu. Akan tetapi, tisu ini setelah digunakan harus segera dibuang karena agar virus yang keluar tersebut tidak terkontaminasi ke orang lain ataupun ke benda lainnya. Dan apabila kita memang sedang menderita penyakit batuk maupun pilek, kita diwajibkan menggunakan masker. Namun penggunaan masker tersebut harus sangat diperhatikan, di mana masker tersebut harus digunakan secara berkala, di mana tidak boleh kita menggunakan masker selama 24 jam non-stop karena dikhawatirkan virus-virus tersebut justru akan berkembang biak di masker tersebut. Dan apabila setelah selesai menggunakan masker, masker harus dibuang ke tong sampah. Sekian video yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat dan menghibur. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.